Solway. Lera est mater. Jor-El est pater. Ego sum filius. Ego non sum caquus. Ego non sum tonsor. Ego sum hero. Quis est tu? Ego canem habeo. Amicus canem habet. Tu canem habes? Amicus togam habet. Ego togam non habeo. Tu togam habes? Ego leonem specto. Amicus leonem non spectet. Tu leonem spectas? Vale.